Wel, dyma ni felly yn troi'n sylw erbyn hyn ynghylch y gwartheg at y Bustach. Mae'r Hereford wedi darfod am heddi ta beth. A wy'n cael cwmni da nawr i'n tywys ni drwy'r brydiau amrywiol yn y dosbarthiadau nesaf yma. Sef Alaw James o Landysil. Pnawn da, Alaw, siwr wyt ti? Pnawn da i chi hefyd, a fi'n gwydioch. Neis i gael dy gwmni di, Mac. Yn lys gen Hades, wy'n clywed wedi cael swydd newydd ar y gwartheg Dion. Aro. Wedi bod yn fysi eleni nawr yn tiel ysbysebu'r bryd, ie. A faint o wartheg Dion sydd da chi adre? Mae 10 fiwch brydod yn ni nawr, a ie, mae digon o waith wrthyn nhw. Y brydiau cynhenid yn agos at y galon, di fan i'n amlwg. Odyn. A sôn am brydiau cynhenid, y gwartheg Henffordd, y Bustach, yr eidonau Henffordd sydd da ni fan hyn nawr, a mae yna 4 eidon, wel, arbennig yma. Beth yw dy farn di ar yr eidonau yma, ar y Bustach yma, Alaw? Os mae siap neis yn nhw gyd. Ac ni'n gweld y 4 yn ei llawn o goniant fyna nawr. A braf gweld gymaint ohonyn nhw yn y dosbarth yma, ynddo fe? Os. A dyna ni'r beirniad fan hyn nawr, Trevor Lyon o Swydd Lincoln. Yn ddyn profiadol iawn yn y maes yn cadw 60 o wartheg signo hunan, Limousin, croes a gwartheg croes glas Brydeinig. Mae hefyd yn cadw defed, ond yn ddyn profiadol yn y maes yn chwilio am anifel llawn cig yma fe, achos dyna gofynion y ffair eiaf, wrth gwrs yn dyfod, ni'n chwilio am anifeiliaid a digon o gig. Beth wyt ti'n feddwl am y bryd ma te, Alaw, y gwartheg Henffordd? Wel, maen nhw tebyg iawn i'r gwartheg Dion o ran y siap, rili. Maen nhw'n lloi neis dyn nhw fyd, magu lloi dda, chymod. Digon o lath dyn nhw? Os. Ac yn dawel hefyd yn dyn nhw, fel gwartheg Dion rhan amla. Ar hyn. Ar hyn i'n gallu gweithio gwyllt o fel popeth. Ac ni'n gweld Trevor Lyon nawr yn mynd trwyddi yn chwilio am y cig yn y llefydd cywir. Mae'r gwartheg Henffordd ma'n yn fryd sy'n tyfu mewn poblogrwydd nawr yn dweud, mwy a mwy o bobl yn troi at y bryd. Odyn. Wy'n clywed bod ambell un croes efo chi adre, os e? Os mae Frisian Cross Hereford i gael dar frawd, a lloi neis da honna fyd, wedi croesi da gwartheg Dion wedyn. Mae'n gweithio dda. Odyn. A siwr o fod lawr fyna'n Llandysil, digon o borfa dan nhw trwy'r flwyddyn. Os. Wel, croeso nôl i ddosbarth y Bustach Henffordd ac y beirniad Trevor Lyon wedi bod yn slic iawn yn ei benderfyniad fyna nawr ar ôl gweld nhw'n cerdded unwaith eto. Alaw James yn gwmni da fi ar y wobr wedi mynd i glan y fferi. Y wobr gynta, y tad a'r mab, nhw oedd berchen yr un yn y safle cynta a'r ail safle. Paul y tad a Will y mab a 2 eidon pert efo nhw, Alaw. Odyn. Na ti'n lwco gyrra'n adre yn y lle'r gwartheg Dion yna? Wel, sen nhw'n ddi, falle. Dim yn lle'r gwartheg Dion, falle, ond gyda nhw. Gyda nhw. Na, 2 eidon pert ofnadw a Will a'i dad Paul fydda'n wrth i bodd. Oedd wedi cael y fath wyliad fan hyn yn y dosbarth hyn. A mae rhaid fi weid, maen nhw'n eidonau llawn cig ac yn pwyso'n dda hefyd. Un ohonyn nhw dros 700 kilo yr un sydd wedi dod i'r brig. Anodd credu bod e'n 702 kilo yn dweud. Odi. Iawn, am bwysau da war y teg, ond na, bydd Will wrth i fo. Alaw, diolch i ti am dy gwmni. O, diolch i chi fyd. Ac pob hwyl i ti efo'r dy swydd fel llys gen Hades y bryd dros y blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr i chi. Da iawn.